Asam keme, la neli rideng kopima pulo tangte, ejak atum kipu ke dampijuk, ejak atum pe tampijuk. Tampijuk noi, dampijuk noi, isivet lo, lapen labangso ahormu, mate labangso thesere, inglong along pensi kelong ilitum Karbi Anglong ahavar ke dopik lapen kememe pu adim ta ave. Si neli kipu damji pu abang lahenlo. Non akimi, jasemet kethurmi ove kimi atum, non ke ador dokok apotsi, lapen tame kereng avarsai ilitum along. Lasi sai katiki selele dai dui atum abangke, la tame jongsi apharo asuri arong jongsi elo pulo tangte, lapen tame kereng avarsai isi akelong do. Non alom ladak nelitum kejorbom abangke, ilin along 15 lapen 20, laso dak. Irong rong along jongsi suri isi longlo pulo tangte, rong 100 ke 1 lakh pu aphan lo. Sitame nelitum alom tame asai ketiki abang avelang. Nani mane hem rong ni rong thom dolo, mane hem erong dolo, lasonsi jorbom lapen klembom. Sitame hala kejor atum erong vet alongsi suri hini, suri kethom, mane atum abangke suri pho pu an erong vet pen kelong atum ta do. Lapen nelitum ahem tame rong ni do, la rong ni pen suri hini sose long-et tanglo nelitum ahem ta. Si kethurmi ove kimi atum labangso sai tiki ra, lapuson apor ahut tangka poisa kachepalongji aphan isi kejoike avarsai do. Achili ta nangne, inglong damlo pulo tangte inglong bethe betha ta achili arongso ma tangte prok. Si hem biri ajo jongsi rong kep rong ingkoi bak dokoklo pulo tangte, non pu apor ke lata tangka kelong isi kemesen avarsai. Lasi kethurmi ove kimi atum laso sai ketiki sitame ilitum matha ponme.